Hello, good morning. Welcome to Hell 120. Sa ngayon, nandito ngayon sa Barangay San Rafael, Dulag, dito sa Hell 120 sa Catmon Hell, mga ka-farm. Bali, sa ngayon, makadi kita didi, aton ini pagkikitaon didi. Mailibot ani kita, mga ka-farm, ano. Mangita kita didi, kay baga maghusay nga mga view didi. Ano, may didi ka paubos didi, baga mag-upay nga view, mga pictorial gihapon nga didi, mga ka-farm. Yan. Tapos, maakyat liwat kita ngadto na ha igbaw. Siguro medyo mahitaas ini, mga ka-farm, ano, kay baga may hagdan-hagdan nga didto sa da igbaw, awa, it agian nga da igbaw, pero hitaas siguro, kay baga anhi pa la dinhi, ginkakape na ngani ako. Madaw, mahusay nga di, uy, matugnaw pa gud nga di, mga ka-farm. Yan, medyo hitaas ini yana at pagsaka. Yan. Okay, madaw. Kakapoy na gad. Pero sige la. Kinaruyag ko man ini. Mga ka-farm, yana baga medyo hitaas pa ini kay, oh, hirayo pa gud, di pa ko nakakadto igbaw po. Baga, makuan na gad, makapoy na. Pero matugnaw nga di, mga ka-farm, ano. Siring pa man, maupay pagkapagtambayan kay matugnaw nga di. Okay, may portion gihap nga masirak, pero maaram masirak, baga kuan nga mahangin, matugnaw nga di, mga ka-farm. Yan, no? Malindong pa gud nga di, baga maupay la, baga pa mamingaw nga di, mga ka-farm. Siguro kay bukid naman nga di. Okay, mga ka-farm, adi na kita didi bawbaw hit bukid yana. Okay, nakikita na naton an mga sundalo nga nanukdaw. Adi, oh. Adi, duha nga security nga sundalo, ug sugad ngani an ira kalo nga dako, mga ka-farm. Amo ngay-an dinhi an kahimtang hadton panahon han giyera. Yan, mga ka-farm. Mamingaw la nga di kay nag-usa an palakdi nga sumaka. Didi, ini nga bukid nga Catmon Hell nga Hell 120. Yan. Ba, medyo masitsit didi mga dahon, siot. Ug sa mga ka-farm, aton tower, makakadto kita pagsaka. Adi na kita, magsaka na kita ngadi. Okay. Ka-farm, masaka kita ngadi tower na. Adi na kita ba, no? Yan. Wow, kaupay ngadi. Mga ka-farm, mahusay ngadi view, oh. Adi na kita hit bawbaw hit tower. Mahusay ngadi view, kita hit dagat, hit Dulag. Yan, oh. Maupay ngadi, mahusay ngadi view, mga ka-farm. Happy little landing anniversary from Kuya John's Adventure TV.